Wah, lihat teman-teman, kita menemukan ada Jesky teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Kita taruh ranjang. Selanjutnya, wah, lihat, kita mendapatkan eskavator teman-teman. Wah, ini kendaraan konstruksi teman-teman. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, kita menemukan ada truk sampah teman-teman. Wih, mantap. Terranjang dulu. Selanjutnya, wah, kita menemukan ada dump truck teman-teman. Wih, keren ya. Terranjang dulu teman-teman. Selanjutnya, wah, ada tanker minyak teman-teman. Gua udah bangun tadi siang. Wih, keren sekali teman-teman. Selanjutnya, wah, ternyata kita menemukan ada mobil JNT teman-teman. Wih, mantul. Terlanjang. Selanjutnya, wah, ada motor trail teman-teman. Again, the story as we talk about these two guys out here tonight. Jacko's flips and front flip combos. And speak of the devil, a no-headed front flip to get. Wah, ini kendaraan ekstrim teman-teman. Wih, mantap. Selanjutnya, wah, ada kereta Thomas teman-teman. Thomas segera melaju ke arah jembatan saat Henry juga menuju ke jembatan. Thomas meniup keras. Wih, keren sekali teman-teman. Taruh ranjang dulu teman-teman. Selanjutnya, wah, kita menemukan eskavator lagi teman-teman. Wih, keren. Taruh ranjang. Selanjutnya, wah, kita menemukan ada Slender juga teman-teman. Mantap, terranjang teman-teman. Selanjutnya, wah, kita menemukan bulldozer juga ternyata teman-teman. Ih, mantul ya. Taruh ranjang dulu teman-teman. Selanjutnya, wah, kita menemukan ada mobil pemadam kebakaran. Wah, keren sekali ya teman-teman. Taruh ranjang dulu. Selanjutnya, wah, ternyata ada helikopter dari pemadam kebakaran teman-teman. Wih, mantap. Taruh ranjang dulu teman-teman. Wah, lihat teman-teman, mainan kita sudah banyak sekali teman-teman. Jangan lupa ya untuk subscribe dan bunyikan loncengnya. Kita cari main lagi teman-teman. Let's go.